Okay, non abangke dak Bokakhat town si dolo. Second hand phone ponji pi hadi dak pen yo. Lo ihum abangke MI. Non abangke kosonlo phone abang long chelo yo. Oh, phone abangke kosonlo Redmi Note 7S. Oh, 5500 second hand phone. So hey guys, and welcome back to my YouTube channel, Karbi Anglong Vlogger Boy. Okay, pini a-vlog abangke netum kosonlo market kedamji pi hadi, mane Bokakhat market labangke Behera sitme damji pu lasi. Nangtum aphan paklang ponji ning hang lasi. Nanglang non a-video abang kecheng mejut ingkang atum aphan nangpaklang ponlo po, tong don gente a-vlogs le start nai. Okay, hala abangke kosonlo, nijor atum dam bomlo. Market kedamji pi hadi. Jo. Sabu-an thepik anyo dalom nge. Lasi lapu dam bompo, nanglang non a-video le. Okay, non abangke tovar lo medi o, bagan thepik anyo. Sob sabu bagan nang selo. Athema lapu ke kosonlo Kaziranga kedai lo medi di. Oh, kosonlo bagan thepik an he. Jo, lapu pen thira bagan side lo. Pulo man hadi. Anpar abangke nelitum ke abangke. Oh, lapu pen lo. Anpar ke non kedamji abangke lapu. Mane tebok helo pi hadi. Lasi mo laso dak abangke menampo, anpar abangke non gari kedunji abangke helo chola. Hadak pensi gari atum peme pu lo. Athema laso dak abangke kosonlo gari komre pi he. Lasi lapu a-video nanglang ponpo, neli nangtum aphan nangpaklang ponpo, neli un-an abangke nangpaklang ponpo, lasi a-video kecheng mejut nangpajut non ke nangtum chini lapo lapen ke thek pon long lapo. Halatum ke kedam lok lo. So lapu a-video nanglang ponpo, jo view langpik an. Amatsi sabu bagan side lo, ingpi ingprang ta dopik an. Jo, bagan ta thepik an. Lasi lapu a-video abang le, lapu nanglang non te. Okay, arni sitame sopik an yo, mane hadi. Non sitame yo ne iyang selo, lasi lapu ne background ta yo langmepik non la sa keji aphan nang selo jo, lapu bethera. Oh, lasi lapu a-video nanglang ponpo kecheng mejut, anke nangtum thek pon long lapo. Lasi non abang gente, mo hadak market along le chetong nang. Okay, finally, non abangke kosonlo Rajabari a-town nangle chelo yo. Labangke Rajabari a-town lo non. Kedamji abangke, oh, lapu nangthui damji pi hadi, oh. Non kosonlo Bokakhat kedamji atovar abangke, oh, lapu yo de. Neli non nangpaklang ponpo, nanglang non. Oh, lapu jo yo. Bokakhat kedamji atovar abangke lapulo. Anpar abangke lapu abangke, oh, Behera hadi. Behera abangke aphi si dokok lo pi hala. Anke mo abangke lapulo damji. Lasi non kedamji abangke lapulo lapu lasi. A-video lapu nanglang ponpo, non netum dampo. Non abangke netum gari chonghong lang pi hadi. Lasi lapu a-video le nanglang ponpo. Okay guys, non abangke kosonlo, dak Rajabari pen non Bokakhat kedampo pu ya hadi. Mane magic si dun laso dak abangke. Bus inghong bom ta avedet man. Kopilo magic si nangdun rong lo. So, langmepik yo. Lapu side view pon hadi, mepik an. Lasi lapu nanglang ponpo, a-video abang kecheng mejut nanglang non ke nangtum. Netum Bokakhat kopi pidong na man chini labangke mo nangtum nangthek long ponpo. Jo lahai ke jo hadi, langmepik an jo. Jo langmepik an, lahai ke soi hadi. Lasi lapu a-video nanglang non kecheng mejut ke nangtum hadi. Thek pon long lapo lapen ke chini pon lapo. Netum Bokakhat kedam ke isi bak hormu chenam ami pi hadi. Lasi nanglang non a-video abang. Okay, finally, non abangke kosonlo, Bokakhat town nanglelo. Jo. Labangke Bokakhat town lo. Oh, lapu nangpaklang ponpo, a-video abang kecheng mejut nanglang non, anke nangtum chini lapo lapen ke thek pon long lapo. Labangke Bokakhat town lo. Okay, non abangke dak Bokakhat town si dolo. Anpar abang ke nejirpo abang phone keponji pu hedi, lason second hand phone hala ani aphan kenam piponji pu hedi. Mane second hand phone kangvai lasi non nangpaklang ponpo. Oh, lapu ke non second hand phone ingvai bomlo. Kola phone abang ke? Phone abang lalo ho. Kopi phone lo lagi? Hello. Abu chingkem. Phone ha. Abu chingkem jani. Second hand phone ponji pu hedi dak pen jo. Noi hum ni nangpi alo anpar abang ke. Solo ihum abang ke MI. Condition abang ke mesen lang jo. Tame arlo to a problem abang chinidetlo abang ke. Lasi non lapu ingvai ponpo, lapu nanglang non a video abang kecheng mejo hedi. Non abang ke phone ri bom seme longlelo, second hand keponji pu mane, kimi kenamnedet. Lason kimi angse hedi. Mane second hand abang penang penang long thai bepi hedi. Anke dak lapu la nejirpo abang si ponji pu hedi. Mane ani aphan. Mane amehai abang ke ha Hyderabad si dokok anmar ke non ani aphan kachingkiji pu lahai aphan second hand mobile nampilok tha pu hedi. Lasi kenampiji pu lasi kiri jo ri bom non. Tame longle lang mo, longle nangtum aphan tame paklang ponpo non. Lapu dambom, dambompo netum sireme hedi, non ri bomlo. So, labang ke Bokakhat town lo. Non abang ke phone kejor adim nangtong doi ni ho. Ride tiklo. Lasi lapu video le nanglang bom. Non abang ke kosonlo phone abang long chilo jo. Ante nelitum market kuri la phone. Oh, phone abang ke kosonlo Redmi Note 7S. Oh, ador abang ke kosonlo. Oh, 6000, 6000 men ko. Oh, 5500 second hand phone. Chonam bon lok le jo. Kosonlo Redmi Note 7S. Oh, lasi lapu a video nanglang bom non. Non nelitum dampo. Mo le apu a video le nanglang bom non. Okay, non abang ke kosonlo nejirpo abang choosing te hedi jo. Oh, choosing te lo lang abang. Anpar ke la han kanghong dun pu hedi. Dang hong delo te dampo pu le. So, non abang ke choosing te dun kanghong pu hedi jo. Nejirpo aphan. Lapu da, oh, kanghong saja lo anpar ke lapu abang ke. Non ingke bomlo. Ya, damlongpo. Biar chon nang biar hedi. So, a video abang le lapu nanglang bom non. Pini a vlogs abang ke. Okay, non abang ke choosing te pu le. Koson, achu stand paklang bo. Okay, lang mesen bre comment along tha non. So, non abang ke choosing te tanglo, non abang ke hem si kedampo pu le hedi. Lapu nejirpo tame, ha, kedam aphan ready lo. So, non abang ke hem dampo pulo, lasi mo hem dam le a video lang na, non abang ante hem le dam lang ante. Okay guys, non abang ke kosonlo, lason Bokakhat along pen bojar kuri-et pen lason hem si damlo hedi. Mane kenangji ason an sirmi nam lapen non hem ke si damlo. Jo. Lapu abang ke petrol pump. So, kedam yo loving lang pusi lapu nanglang bom non a video abang hedi.